Jadi songon i ma di abang nami Ompu Aksel, bah, kami songon ate. Dohot ma tu abang nami na sian Sidamanik dohot na sian Batubara ate. Hita na pungu dison. Songon i ma di anak nami dohot parumaen nami. Adong saotik sipasahaton ni punguanta ala dohot do bapa anggota ni punguan Patogar ate. Ya, jadi manang songon dia pe na balgana, las ma rohamu ate. Na pasti las ni rohamuna i las ni roha nami do. Jadi selamat berbahagia ma di anak nami dohot di parumaen nami ate. Songon i ma nang di hita sude na markeluarga, masihorasan ma hita di ulaonta marhite sadari on ate. Amang parmusik na malo. Gabe, Bang, gabe. Naeng masitabian hami pasahathon silua nami. Baen ma na ribur-ribur i amang jo. Asa ribur jo daging on. Ya, musik. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, nama-Nya dimuliakan. Suka-suka-Mu Tuhan, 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 suka-suka-Mu Tuhan. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Natuatua gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Jadi di hamuna bona ni hasuhuton nami, di hita na mardongan sahuta, on do hami di Saur Tarlumobi, i ma na pinillit-muna hami pengurus ni hutanta manang STM-ta, STM. Jadi, nunga marlas ni roha hita di bagasan sadari on, i ma na manjalo pasupasu ianakhonta dohot parumaenta sian Debata, marhitehite i ma naposo na marhite. Jadi anggiat ma rumah tangga na berbahagia anakhonta, ditambai angka pasupasu na di nasida, angka na mangihut. Asa dohonon nami ma songon na hata ni natuatua. Asa intan na rumiris ma inna topi na sumorop. Jadi asa anak pe riris nasida, boru pe torop. Asa pinantikhon ma inna hujur di topi ni tapian. Asa tu dia anakhonta dohot parumaenta manang ni angka pansamotan, ditambai Tuhanta ma di nasida angka pasupasuna. Dison adong huboan Tuhan, parbue ni ngolungku na so tardok ia. Sadia ma acara Tuhan, molo sai dirajuman sude denggan basa. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Jalo ma Tuhan, sai las ma roham. Sahat, sahat ni solu, sai sahat ma na tu bontean. Horas, horas ma, horas ma, horas ma tutu. Mandok mauliate hita tu Tuhan, siala asi dohot holong ni rohana do di hita di pungu di bagasan sadari on. Jadi dison lae ro do hami sian punguan karejo mule. Jadi songon dia pe parro nami, las ma roha ni lae. Jala dohonon nami do nian, songon hata ni situatua na mandok: Nitabaon situlan di topi ni tapian. Tu hamu laengku dohot itongku, sai dapot ma angka parsaulian. Emma tutu. Jadi adong do nian dipatupa hami saotik lae, songon silas ni roha. Jadi pangke lae ma i tu las ni roha da. Lae da. Otik so sadia, anggiat ma boi dipangke lae. I ma hata na boi sian hami, mardongan mauliate. Anak mian, anak mian, anak mian tu baoa. Mora pergaulan, boi do Olo. Asa tatorus acaranta. Kami keluarga besar Siregar ya, kawan sekerja Ober dan parumaen kami. Kami mengucapkan banyak terima kasih ya atas sumbangan partisipasi untuk pesta kita hari ini. Kiranya Tuhan memberkati kita semua. Amin. Dan selamat kembali ke tujuan. Ya. Jadi, kita makan. Masih kita nggak masih paulian di bangkatenta di bagasan tingki on dohot ulaulanta. Ope, unang adong na jadi. Arga na jambar juhut, marga na jambar hata. Tu dongan tubu nami na ro sian Kutacane, Siregar. Marsoara bah, ala sabuturan di bah. Mauliate ma na denggan na uli jala hubereng pesta on, ulaonta on na sai denggan do. Ahu pe las rohangku, hupasahat sonari taringot asa sai ulaonta on, ho ma mangkatai. Mauliate ma, hita mardongan tubu na saulaon di ulaonta di sadari on. Songon i ma nang di hamu raja ni huta nami. Panungkunan di nasa ulaon. Tinallik indanan doru bontar gotana. Sisada anak sada boru do hita na mardongan sahuta. Nata pe bulik-bulik margana. On pe raja nami, raja ni huta. Asa marsoara ma raja ni huta i. Gitik. Mauliate ma di hita na mardongan sahuta, anggo sian hami dongan sahuta, hatamu do hata nami, pandokmuna do pandok nami, alai sada pangidoan nami. Songon na nidok ni pepatah Deli, ikan cepat, ikan gabus, jangan ditambah dengan ikan lele. Lebih cepat, lebih bagus, asa unang martele-tele. I do. Jadi, hombar tu pangidoan ni raja ni huta, ikan cepat, ikan gabus, lebih cepat, lebih bagus. Sasintongna nian, goarhonon nami do hamu sude hulahula nami. I ma Sinambela, Manurung, Marpaung, dohot Pasaribu, dohot hulahula marhahamaranggi, dohot hulahula naposo. Alai raja nami, asa tapangke songon hata ni raja ni huta i. Molo pe tung tu Sinambela hupasahat hami, nang tu sude ma ate raja nami, hulahula nami. Boha, raja i, marsoara ma jo. Sada hata ma hulahula i kan? Mauliate ma amangboru Siregar, di hita horong ni hulahula. Tulang Sinambela dohot Pasaribu dohot sude hulahula na di ginjang. Ba, sisada hata ma hita mangalaosi raja ni pamoruonta. Mauliate ma. Molo sian hami hulahulamu marga Sinambela, satolop do hami dohot dongan sahutamu. Boasa denggan, hatop, cepat, lebih bagus. Sitolop na uli, sitolop na denggan do. Asa boi tiur ni ari pasahathon angka na uli na denggan. Mauliate ma. Jadi mauliate ma, hupasahat hami tu saluhutna hulahula nami na hugoari hami nangkaning. Sian tulang, bona tulang, bona ni ari, naung sisada hata ma hamu angka raja nami. Songon i ma hita na mardongan tubu. Pargellengon nami di hambirang nami ma sude mangurupi si Ginting on annon ate. Molo adong angka sipatupaon, dipatupa ma di pogu ni alaman on. Jadi songon i ma tulang na basa, raja i Raja Sinaga, nunga simpul sian hami raja nami. Hupasahat hami ma partingkian tu hamu. Gabe, mauliate ma. Mansai las roha, diida hami do di uli ni tahimuna i dohot dos ni rohamuna i, hami pe naeng songon i ma nian, ala uli dibereng hami amangboru ate. Jadi santabi ma, dipangke hami ma jo partingkian on satongkin. Jadi mauliate ma di Tuhanta, laos songon i ma di hita pinompar ni ompunta Sitolu Ompu Sisiama Toga Sinaga na bolon i. Toho do di angka poda ni ompunta na parjolo i, na i do tapaihutihut, horas do hita mangulahon. Alani daidai na bosur, jorajora na male. I ma hirim ni rohanta, naeng denggan hita masirenggetan. Sonari jempek laho dohonon, suhut bolon di pinompar ni ompunta Siampudan Sinaga Uruk. Di Sinaga Uruk i siatahutan siangkangan ni Siampudan. Sangap do hamu anggi doli, barita raja dohot sinatuhurung. Alani didok rohanami sian bona ni hasuhuton siatahutan, hamu ma na parangkophon pangkataion on tu hahadolinta barita raja, Sibonor dohot Siratus. Songon i ma pandohan sian hami, pinasahat ma tu anggi doli, barita raja dohot sinatuhurung. Na sian borunami, i ma borunta, las rohanami mandapothon hamu ampara sidolinami marga Nambela. Laos songon i ma di hamu rap dohot panearan. Dison ro hami marga Sinaga. Ala naung denggan tahi ni anakkonta na gabe sogot ripe. Laos tangkas do na sungkutan taudurhon manjalo pasupasu parbagason sian joro ni Tuhanta. Anggiat ma antong marhite tangiangta gabe keluarga na berbahagia on, keluarga sibuat tua di jolo ni Laenta. Asa gabe sihalashononta angka hulahula. Sonari ampara sidoli, nunga godang dijalo hami sinamot ni borunta i. On ma tingki na lehet di hita, dipatupa raja ni amangborunta ari na uli. Dison ma pasahatonnami sebagian sinamot ni borunta i, nunga tung godang dijalo hami. Alani mangelek mangido hami, las ma rohamuna laho manjangkon di haroronami laho pasahathon on. Songon i ma jo hata patujolo. Jadi mauliate ma. Di naung sahat rohamu, hami pe ma tung uli rohanami pasahathon i. Songon i do angka didokkon halak Batak, molo nga tubu di angka leon ni songon on, denggan ma hita mandokkon na gabe sisada anak sisada boru hita di ulaon ni amangborunta. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi. Molo hami di pudi, hamu ma di jolo. Hupatangkas sian nai ampara sidoli, sisada tangiang ma hita, sisada tahi ma hita. Molo tung adong angka ulaon ni amangborunta on, songon i ma na boi sidohononnami, mauliate godang ma di hamu ampara sidolinami marga Nambela. Mauliate ma. Jadi di hita, ala hita mangkatak tolu. On ma tubu ni siangkangan. Hupangido sangap tu hamu tubu ni bapatuangku si nomor 2, asa hamu ma mandok hatanta mangalusi, i ma do raja ni dongan tubunta marga Sinaga na ro sian Kota Cade. Hupasahat tu hamu. Mauliate ma di hamu, dongan tubunami ma nidok marga Sinaga. Gabe ma. Hami ma tutu tulang ni enamuna. I do. Tapi pangidoannami tu ho boru, boru nama iba da. Boru nama iba tahe. Molo tung adong pe hamu persoalanmu manang na dia, ndang parjolo hamu tu Sinaga. Tu hami do Sinambela. I do. Unang pola songon na dao pikiran ni borungku. Jolo tahe na masuk. Dao. Hami rade do hami siap do Sinambela na laho mambaen hata na denggan na uli di hamu, di beberengku dohot borungku. Jadi on ma songon i sidohononnami tu hamu. Apalagi lae niba nuaeng. Paktar do hau songon dia tu laengku Siregar. Ala hudok songon i. Au anggo ra ibotongkon mardua taon ra i jolonami, alai di bontean. Ai ro na pudi bontean di Tigaras. Sola di Tigaras bontean. Seluruh na adong di topi tao, au anggo bontean. Asa tangkas iboto hamu. Jadi nga sahat be dilehon hamu tintin marangkup tu hami marga Sinambela. Sai Tuhanta ma na mangkorasi hita saluhutna. Hamu berangkat tu Kota Cade, hami tu Kota Pinang. Haru ma di kotana i. Kota Cade, Kota Pinang, sai Tuhan.